Dolazi, sad ćemo ga slomit na dušu i na pitu. Ako ne pristane, puštam mu mojoj dragoj bih 3 sata bez prestanka. Wow, šta je ovo? Dobrodošlica, brate. Taktika 4-4-2 s mesom i lukom. Zamisli ovo. Ti dres biha, publika viče Janelt. Burek leti ko konfeti. Zvuči veoma bosanski. Brate, žena ti iz Sarajeva, već si 30% naš, naučiš reći Jesi, Jarane, eto ti još 40%? Pasoš ti ide uz pitu. Zlatni grb, miris janjetine. Ali igrao sam za Njemačku, ej. I šta si dobio? Pripreme i kobasice. Kod nas imaš baklavu, narod i pjesmu. Deutsch kauza. Kad kreneš po sredini terena, to je kao tramvaj niz bistrik. Nema zaustavljanja. Guten nam, mandaman seks. Ovdje potpiši. Olovka piše samo ako voliš Bosnu. Ajmo, samo jedno pitanje. Jel burek s krompirom? To nije burek. To nije burek.